kevai along pen kachekroidetlo. Lasi non amat la PGR along jitu la case kedo pen along kaprek alongle along an abangke ni 15 angbong pen amatsi la katharli asai abangke pangcheng-ik nang pusi alanglitum kachekroilo. Lasi dak la Bokolia along kedo, Volongkom-Aji along kedo la irrigation alongle, ladak ta tharli nang pu ta chekroilo. VGR, Uttar Borbil dak ta katharliji aphan chekroilo. Lapen ke Nijang Karbi Anglong along kedo la PGR alongle along mata, mane fencing kangkai, la hem kave khali 8000 bighas, laso adang along an abangke fencing ingkai po thengpi pu la social forestry ba afforestation lahai atum pensi akam mane dak pangchengpo. Laso abangke chekroilo, laso adaksi Nijang Karbi Anglong ta penang ason soil conservation alongle, ba sericulture alongle, ba school alongle, lason angtan kan bang et ma kevang atum dokol et do. Lasi halahai adim abang ta pamukuliji aphan abangke Autonomous Council atum Chief Minister si pulo je nangtum eviction notice pinon, laso kephlung katharli ahut police force ko-an ma kenai ke nelitum archak dun pu Chief Minister ma chechak. Lasi dak ke law and order ta bang pura nelitum aphan support dun si non abangke council atum bang ko-an ke prapel ma notice piji ke council akam. Lasi lalo chek lasi council ba ko nelitum non tarik 29 dak puthot atumi kachingvai kachekroi ateng pen sai konat pen kosonsi kepangchengji ma. Laso aputhak kachingvaiji aphan 29 dak kachingvai ta nelitum hot thulo council pen tumi. Lapen PGR, VGR along kedo kipitang la trading license do-an angton ingthan jap. Lata chekroilo, PGR angkang arlo kedo government office anta dak kono mati lake along ke kere thaipo lata chekroilo. Lapen abangke separate electoral rolls, laso kaselam nangji aphan seta tumi labang chekroi pimelo, lasi dak council atum pen jitu Assam government aphan kelutang alo, halaso alo aphan ako council along nangle-etlo, laso council along abang comment pidun nangpo. Lason abang seta tumi abang alam thik lang, halahai hui ke, alam thik abang ta non la. 29 arni abangsi nelitum ingchap pen ako hala abang ta nelitum cheparai thupo. Lapen asapso legal process asapso dingchet tahai abangke lalo. Dingchet mane dingve si ki-un ara ke prap pen arnivang lake a-trial abang pado amat arnivang ke kangchak pen si a-case abang pajut ta prang nang si tumi chekroi la. Chekroi jon jon ni kong pajut nang si kachekroi abangke hala. Mane, PIL kipi. PGR area along don 260 family do, laso angbong pen don 339 atum PIL file det. Lasi la PIL ke file atum abang pulo je lake PGR kali, lake wasteland pusi High Court aphan kipu. Lamthe abang kehoi nang. Lasi dak isi nelitum ningduk abang lahenlo. Lake PGR kali pu hala PIL ke file angtan pen kevang atum pila pi ningkan hini kepleng ponon. Seta Autonomous Council pen counter affidavit lake PGR pu na anta counter affidavit pipedet. Labangke council mo failure binong labangke. Lapen council along the high power committee do laso eviction kapaklemji aphan, the high power committee atum ningkan hini kopilo keklem, nelitum arju nangkok. Executive committee do ta, executive committee atum ningkan hini angbong pilo keklemji counter affidavit ta pi-ikthedet. Kethom nelitum pu abangke, laso a-PGR aputhak a-case file pen kapachedamji aphan council pen appointment kipi a-advocate. Laso advocate abang la ningkan hini kopi apotsi counter affidavit pipedetlo. Hala dak abangsi nelitum abangke, mane isi karju pado nangkok. Lasi lahai alamthe anta tumi chepaklang laplo, amatsi council atum kipu abangke lake notification ave ke pu alam sumalang si alanglitum abangke ningje kong. Pen rat aphan lasi than varet. Lasi nelitum pu daklo, lake notified boundary, lapen ke PGR pu ka-declare gazette a-notification katu kaveta do. Kedotang lake. Question nanglitum la kachesongvek arat atum ahin pen ta pulo tangte third respondent nanglitum ta lutdun chok. Nanglitum ta court along affidavit pidetnon je lake PGR pu ka-declare a-supporting a-document ba laso gazette notification pen chenglo katu kave sufficient ki-proof un. Laso document abangke do pu nanglitum High Court along lutdun chok. Lasi labang ta chekroilo apotsi un an ke prapen, mane non ke court ingkir chek, sa tumi than la, ken ba. Lasi tarik 4 January si court ingpuji. Lasi la court kangpu arni pen ma seta la counter affidavit pidet nangpo pusi tumi chekroi. Lasi council ahin pen mata tarik 5 January si court along ke counter affidavit pipo, nelitum la kachesong arat atum ahin pen ta January tarik 5 ke counter affidavit abang ke court along nelitum ta submit unpo counter affidavit. Ladak isi nelitum kachinine abang ke lahenlo, Autonomous Council pen kedamtang jitu kipidun halaso alo ke choksi chokche. Haladak kipu ke 1933 aningkan PGR ke halaso notification along ke PGR pu alam toktedet pusi haladak latum pudun rong. Lasi council aphan nelitum choningriji, laso alo ke nangtum chipidun sudedi, lake kapachokche alam si nangtum dak mane court along ke pidun rong. Lasi lahai alam seta nelitum ako chingvai thupo he. Lasi non amat abang ke nelitum dak atumi kachingvai ateng pulotangte hala kachekroi la ateng lo pulotangte nelitum abang ke ning chekarong lo pusi pu nangpo isi abang ke. Nelitum pima demand kepon state government along ba Autonomous Council pen kachingvai lo. Haladak ke demand ateng kroi thai. Eviction nangpo ta kroidetlo. Trading license ingthan nangpo chekroidetlo PGR, VGR area. Ladak pen department office anta real shift nangpo lata chekroidetlo. PGR arlo kedo police station pho anta lata te. Mane dak pen uthai jam nangji pavedet nangji lahai ta chekroidetlo. Autonomous Council election aphan separate voter, laso selam nangji, voter electoral roll selam nangji pu ta kroidetlo. Pulotangte kachekroi ateng ke lake ning chekarong nangpo, kachesong arat si kehailo, kachesong lo kecho. Muthe non ingdeng isi abang ke la kachekroitang alam amukha an keklem abang government atum ko-ansi pachun ponji ma, hala le isi angdeng lang. Athe agreement pen implementation hini apar do, lasi agreement along abang ke lake chekroi-et pensi kachekroilo. Lapen non ke implementation apart along abang anchot lo, lasi la implementation apart abang ke apor ta labang asap sap nangji angdeng angdeng isi do si implementation apart ta. Seta ke-un an along pen abang ke council atum abang ke lake pangcheng bom nangpo. Lahenlo. Amatsi non kadokave Karbi Anglong arat aphan ta nelitum choningriji. Je la kachesong kedamtang an abang ke lake damlo atomon. Seta dak ning hanghe seta suluk sudak atomon ta konat pen ne pusone abang detlo. Tema seta non pen ephrang an abang ke ilitum ademand pen government ta kroilo pusi la suluk sudak atomon heihui abang pavang long nangnelo. Kadokave ta longri longpat arlo ingsamjin atomon kevanji aphansi bor-i nangpo. Lapen ke dak kedo kaprek kaprek akhei atum an tame labang ke ingsamjin atomon kevanji alongsi kadokave ta cherap rapet nangpo. Lapen Assam, All Assam Students Union pen chenglok, Assam along do-an akhei dak Moran, Motok, Tai Ahom kadokave, kahak Kosari atum pen chenglok, Garo, Boro, Angton pen North East along do-an ingdong akhei atum an dak nangkachedondun pen bidi sere nangkacherapdun pen apot alanglitum pada nelitum kurang upaya koni. আজি সমগ্ৰ অসমৰ বিভিন্ন জিলাৰ লগত আমাৰ কাৰ্বি আংলং জিলাতো আমাৰ draft electoral roll পাব্লিকেশ্যনৰ কাৰণে আপোনালোকক আমন্ত্ৰণ কৰি অনা হৈছে। আমাৰ কাৰ্বি আংলং জিলাত আমাৰ house two house verification বিভিন্ন লেভেলত আমি ERO লগতে এছিষ্টেণ্ট ইলেক্টৰেল registration officer লগতে আমাৰ ছুপাৰভাইজাৰ, BLO সকলক লগত লৈ পেলাই house two house survey কৰা হৈছে। কৰাৰ পিছত গোটেইখিনি আমি কম্পাইলেশ্যন কৰি পেলাই আজি এই গোটেইখিনি আমি কি কৰিলোঁ আৰু কিমান পালোঁ, সেই গোটেইখিনি আপোনালোকৰ সন্মুখত দাঙি ধৰাৰ কাৰণে আপোনালোকক মাতি অনা হৈছে। আমাৰ কাৰ্বি আংলং জিলাত আমাৰ তিনিখন LAC, 108 Bokajan ST LAC, 109 Howraghat ST LAC, 110 Diphu ST LAC। আমাৰ total polling station আগতে আছিলে আমাৰ 674। আজি আমাৰ গোটেইখিনি আমি ৰেচনেলাইজেশ্যন কৰাৰ পিছত আমি টোটেল আমাৰ পলিং ষ্টেচন আমাৰ 690, আমাৰ টোটেল নতুনকৈ 16খন polling station addition হৈছে। এই গোটেই মিলাই পেলাই আমাৰ total polling station আমাৰ গোটেই তিনিটা LAC মিলাই পেলাই 690। আৰু আমাৰ টোটেল ভোটাৰ্ছ আমাৰ as on 6/1/2025 আমাৰ 108 বোকাজান ST LAC আছিলে আপোনাৰ 1,52,972। Total numbers of voters যিখিনি এডিশ্যন হৈছে নতুনকৈ, সেইটো হৈছে আপোনাৰ 5230। আজিৰ তাৰিখত as on 27/12/2025 আমাৰ টোটেল ভোটাৰ্ছ বোকাজান LACত আপোনাৰ 1,58,202। 109 হাওৰাঘাট ST LACত আমাৰ টোটেল ভোটাৰ্ছ 6/1/2025ত আছিলে আপোনাৰ 1,87,725 আৰু এডিশ্যন হৈ পেলাই আজিৰ তাৰিখত 7258, 1,87,725 প্লাছ 7258 আমাৰ টোটেল মিলাই পেলাই আমাৰ হাওৰাঘাট LACত টোটেল ভোটাৰ্ছ হৈছে আপোনাৰ 1,94,983। ইয়াৰ লগতে আপোনাৰ 110 ডিফু ST LAC as on 6/1/2025 total voters আছিলে 1,79,526। নতুনকৈ সংযোজন হৈ পেলাই আপোনাৰ টোটেল ভোটাৰ্ছ 5,20,223 প্লাছ 19,865 মিলাই পেলাই আজিৰ তাৰিখত, that is 27/12/2025, আজিৰ তাৰিখত আমাৰ কাৰ্বি আংলং জিলা টোটেল ভোটাৰ্ছ হয় আপোনাৰ 5,40,088। তাৰমানে আমাৰ 20,000মান, এপ্ৰক্সিমেট 20,000মান ভোটাৰ্ছ নতুনকৈ বাঢ়িছে। তো এইখিনি হ'ল আমাৰ, আৰু গোটেইখিনি আমাৰ কাৰোবাৰ নাম যদি আৰু সোমাব লগীয়া যদি আছে, আমাৰ পাব্লিকেশ্যন ড্ৰাফ্ট ইলেক্টৰেল ৰোলটো আজি হৈ গ'ল, আজিতো 27 তাৰিখ, 27/12/2025। আৰু period for filing claims and objection আজিৰ পৰাই আৰম্ভ হৈছে, সেইটো হৈছে আপোনাৰ 27 ডিচেম্বৰ 2025 টু 22 জানুৱাৰী 2026লৈকে আমি নতুনকৈ আমি কাৰোবাৰ নাম যদি এই ড্ৰাফ্ট ইলেক্টৰেল ৰোলৰ পৰা যদি বাদ যদি পৰিছে, আকৌ তেখেতসকলৰ কাৰণে সময় দিয়া হৈছে 27 ডিচেম্বৰৰ পৰা, আজিৰ পৰাই আৰম্ভ হৈছে। আৰু এই গোটেই প্ৰয়াসটো চলিব আপোনাৰ 22 জানুৱাৰী 2026লৈকে। আৰু disposal of claims and objection last date হৈছে আপোনাৰ 2 ফেব্ৰুৱাৰী 2026 আৰু final publication of electoral roll হ'ব আপোনাৰ 10 ফেব্ৰুৱাৰী 2026। এইটো হৈছে গোটেইখিনি আমাৰ যিখিনি আমাৰ হেৰি কৰিবলগীয়াখিনি এইখিনি। আৰু আজি 27 তাৰিখ, আজি 27 তাৰিখ, ডিচেম্বৰ 27 তাৰিখ 2025, আমি যিখিনি আমি পাব্লিছ কৰিবলৈ গৈছোঁ সেইটো ড্ৰাফ্ট ফটো ইলেক্টৰেল ৰোল। আৰু কিন্তু কাৰোবাৰ যদি নাম যদি বাদ পৰিছে বা ক'ৰবাত যদি কিবা হৈছে, গোটেইখিনি বিভিন্ন ফৰ্মত তেখেতসকলে ফিল আপ কৰি পেলাই তেখেতসকলে আবেদন কৰিব পাৰিব। 7377 আমাৰ টোটেল হয়গৈ, আমাৰ 110 ডিফু ST LAC টোটেল ভোটাৰ্ছ হয় আমাৰ আজিৰ তাৰিখত, that is 27/12/2025, 1,86,903। আজিৰ তাৰিখত আমাৰ district election office, district election হিচাপে আমাৰ কাৰ্বি আংলং জিলাত আমাৰ টোটেল ভোটাৰ্ছ হৈছে 5,40,088। ইয়াৰ আমাৰ যিমানখিনি আমাৰ আমি হেৰি বিগত 6/1/2025ত আছিলে আমাৰ কাৰ্বি আংলং জিলাৰ টোটেল ভোটাৰ্ছ আছিলে আমাৰ 5,20,223। এডিশ্যন হোৱাৰ পিছত house two house survey কৰাৰ পৰা ফৰ্ম নম্বৰ 6, 7, 8 যিটো আছে তেখেতসকলে তাতেই এপ্লাই কৰিব পাৰিব। ফাৰ্ষ্ট টাইম ভোটাৰৰ ক্ষেত্ৰতো একেই হ'ব? হয়, একেই হ'ব।